Halo guys, kali ini saya akan berbagi cara untuk mengatasi volume atau potensio yang bunyinya greg greg greg. Kita lepas dulu potensio dari body boxnya. Jangan lupa tekan tombol like, comment, and subscribe ya. Karena subscribe itu gratis. Nah, ini oil atau minyak ya yang dimasukkan ke dalam suntikan. Kemudian kita teteskan ke potensiometernya. Kita teteskan sekitar 5 tetes saja sampai masuk ke dalam, kemudian kita putar-putar potensionya. Beri seperti ini semua agar tidak ada bunyi grek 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 di saat kita menyalakan amplifier. Kalau sudah selesai, kita masukkan lagi ke dalam body boxnya, kemudian kita kunci dengan baut potensionya. Semoga bermanfaat, semoga berguna. Terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.